Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut geet et ëm männlech, weiblech a sächlech Wierder, awer och ëm de Pluriel. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà. Also hei hutt der uewe lénks eng Këscht fir déi männlech Wierder, uewe riets fir déi weiblech Wierder, ënne lénks fir déi sächlech Wierder an ënne riets fir de Pluriel. En deiert Haus, dat ass sächlech. Firwat? Well deiert huet en T an dofir ass et sächlech. Eng bëlleg Excuse, dat ass weiblech. Firwat? Well den Artikel ass eng A bëlleg huet keng extra Endung. E groussen Dësch, dat ass männlech. Firwat? Do gesitt der hei den e n, an dat ass typesch fir männlech Wierder. An den Artikel ass och e, also normalerweis en an net eng. 5 deier Aueren, jo dat ass jo einfach, de Pluriel ass meeschtens mat e n an hei steet och nach 5, voilà, cinq montres qui coûtent beaucoup d'argent, 5 deier Aueren. Eng grouss Fläsch, jo dat ass dann erëm weiblech, eng. E schéinen Auto, dat ass eng kleng Fal fir eis däitsch Frënn oder all déi Leit, déi Däitsch kënnen. Firwat? Well bei eis ass Auto männlech, dofir och e schéinen mat e n. An am Däitschen, do ass Auto sächlech. Ah jo. E schéinen Auto. E krankt Kand. Genee wéi hei scho bei en deiert Haus, do hutt der den T, e krankt Kand, do hutt der och den T, un enfant qui est malade. En dënnt Buch, och hei dënnt den T, dee seet eis, dat ass sächlech, sou. Eng léif Geschicht, eng, jo, dat ass typesch e weiblechen Artikel, eng léif Geschicht, an och hei d'Adjektiv huet keng speziell Endung. 8 Haiser, hei ass de Pluriel mat er, An Dir hutt och eng Ännerung hei um Niveau vun der Diphthong, also 8 Haiser, een Haus, 8 Haiser, dat ass e Pluriel. Eng flott Dier, dat ass natierlech weiblech, Dier, dat ass une porte, net ze verwiessele mat en Déier. E klenge Stull, jo, hei hutt der erëm de klengen, den n fält ewech, also dat ass männlech, une petite chaise. E léift Gesiicht, jo, visage, léift mat t, da setze mer hei bei dat bei hei bei déi sächlech Wierder. E léiwen Hond, do hutt der den e n, dat ass natierlech männlech. 7 dënn Bicher, de Singulier ass Buch, Bicher mat e r an och hei de Vokal deen ännert, dat ass e Pluriel, 7 dënn Bicher. Des livres. E schéint Bild. Hei hu mer erëm den T. Sächlech. En décken Apel. Äh, männlech, wéinst dem en hei, en décken Apel. An eng deier Auer, mir haten hei schonn de Pluriel, 5 deier Aueren, eng deier Auer, déi kënnt dann hei bei weiblech. A wat och interessant ass, am Pluriel, do änneren d'Adjektiver net méi. Ob se elo männlech, weiblech oder sächlech sinn, d'Wierder, dat spillt do keng Roll méi. Also 5 deier Aueren, dat ass weiblech, 7 dënn Bicher, dat ass sächlech, mee Dir gesitt, et huet keng speziell Endung. Eng deier Auer ass also och weiblech. Sou. 3 deier Autoen, dat ass erëm e Pluriel, heinidden. Vill Kanner, Dat ass och e Pluriel. An elo si mer fäerdeg. Da maachen ech den Ecran e bësse méi kleng. Sou. An hei ënne riets klicken ech elo op dee bloe Knäppchen. Da kréien ech alles automatesch verbessert. Een, zwee, dräi. Zack! Fantastesch! Alles richteg! Ass dat net wonnerschéin? A wann ech elo zum Beispill e Feeler gemaach hätt, eng flott Dier hei bei sächlech, an dann hätt ech et verbessert, jo da gesitt der hei, et ass rout. Nee Jérôme, dat geet net, et ass weiblech, eng flott Dier. Sou ass et richteg. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen, exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, d'Verbtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.